Хӗрлӗ Чутай районӗнче паян Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ виҫӗ ҫын пурӑнать. Иртен ҫулсем хаяр ҫапӑҫусем витӗр тухнӑ нумай ветерана пиртен уйӑрса кайрӗҫ. Вӗсен паттӑрлӑхне асра тытакансем мӑшӑрӗсемпе ачисем. Салтак арӑмӗсем районта 46-ӑн, тыл ӗҫченӗсем 165-ӗн пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе Алина Сусметова курса калаҫрӗ. Хӗрлӗ Чутай салинче пурӑнакан Елена Захарова вулавӑшра яланах кӗтнӗ хӑна. Е хаҫат-журналпа паллашма килет, е ҫитӗнекен ӑрӑва хӑйӗн мӑшӑрӗ Ефим Захаров пирки каласа парать. 1940-мӗш ҫулта ҫара лекнӗ ҫамрӑка вӑрҫӑ пуҫлансан иккӗмӗш эскадронӑн 16-мӗш кавалери полкне куҫараҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсем Елена Васильевна каласа панинчен унӑн мӑшӑрӗ Беларуҫ ҫӗрӗнчи Мозырь хулине хӑтарнӑ ҫӗре хутшӑннине пӗлеҫҫӗ. 44-мӗш ҫулта ӳпке чирне пула Ефим Феофановича сипленме яраҫҫӗ, унтан киле ӑсатаҫҫӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӗсем пӗрлешеҫҫӗ. Елена Васильевна унпа ҫемье ҫавӑрсан инкек-синкек ҫулӑхма пӑрахнине калать. Терт-нушаллӑ ачалӑхне пӑлханса аса илет вӑл. Синкер самана ашшӗне репресси саламачӗ лекнинчен пуҫланнӑ. Ун чухне нумай усатса, нумай пин ялтан те 20 ҫын веҫ персе вӗлерсе ҫавсене пӗр бинасӑр вӑрӑ туман, ним туман веҫ. Те ҫӗклет тет, Верховный суд тет, расстрел тет. Инкек чӳречерен шаккасан хуйхӑ алӑкран кӗрессе кӗтсех тӑр тенӗ пекех Елена Васильевнӑн тертлӗ кунсем пуҫланаҫҫӗ. Амӑшӗн пӗчченех тӑватӑ ачана ура ҫине тӑратмалла. Ҫитменнине вӑрҫӑ пуҫланать. Мана Нижегас ялӗнче окоп алтнӑ ҫӗре эпир алтма-ха. Ҫӳҫесем касаҫ те уна эпир тултаппӑр та ҫунтараппӑр. Ҫунтармалла пирӗн. А ватӑраххисем вӗсем кӑкӗсене кӑклаҫ. Кинемей ҫав ҫул шартлама сивӗ пулнине аван астӑвать. 42 градус пулсан ун чухне халь ура ӑшӑтса лараппӑр та ҫӑва тайӑнса кайнӑ ман. Ҫӑва тайӑнса кайнӑ та Тӑтӑмӑр та каннӑ хыҫҫӑн канрӗ анчах. Кайран ҫав Нижгассине ҫити хӑр тӑлӑпа ҫитнӗ. Ҫапла мӗн вӑрҫӑ пӗтичченех йывӑр ӗҫсенче тертленнӗ Елена Захарова. Ҫулталӑк алтӑмӑр пуль, мӗн ӗҫлеттерчӗҫ пуль кунта. Кайран вӑрмана тапратрӗҫ. Вӑрмана каймалла. Ҫӗмӗрле кӑмаша вӑрман хӑвармарӑмӑр. Хӗлле октябрӗнче яраҫ вӑрмана. Апрельте килетпӗр. Апрельте килетпӗр кайран торф патне. Ивановра, Горький облаҫӗнче те пулса. Ӗҫлеме ҫӳренӗсӗр пуҫне куланай тӳленине каласа парать ватӑ. Укҫа ҫуккипе ӗне сутнине хурланса аса илет. Ҫӗр ҫӑмарта кашни вӑрҫӑ чарниччен сакӑр кило ҫу, аш памалла. Сысна усран сысна тери мӗн тумалла. А пире ӑҫта холостяк ҫӗр тенкӗ. Еще военный налог ҫӗр тенкӗ. Ҫӗнтерӗве куҫҫуль витӗр кӗтсе илнине те манмасть кинемей. Сӗрлешсене пасара кайрӑмӑр пулсан чухне пилнӗ пильна ҫитсе те вот ҫуранах утса пильна ҫитсе те халь вӑрҫӑ чарӑннӑ тесе вӑрҫӑ чарӑннӑ тесе кайран ҫантах пурте хытса тӑрса та пуртех макӑраппӑр веҫ. Паян Елена Васильевна хӗрӗпе, виҫӗ мӑнукӗпе тата вӗсен ҫичӗ ачипе савӑнса пурӑнать. Пирӗн библиотекӑра «Шанчӑк» клуб ӗҫлет, ветерансемпе инвалидсен клубӗ. Ҫавӑнта ҫӳрет вӑл. Ҫавӑн пекех эпир тата фольклор материалӗ пуҫтарнӑ май ун патне кайса тӗрлӗ юрӑ, сӑвӑ ҫырса илтӗмӗр. Чутай юррисене пит нумай пӗлет, юрлама юратать. Елена Васильевна шӑрантаракан юрӑсем ытларах ҫемьери хутшӑнусем пирки, ӗҫе хӑнӑхса ӳсмелли ҫинчен. Ҫулла шӑрӑх, ҫулла шӑтияпӑ, ҫулла шӑрӑх, ҫулла шӑтияпӑ, кахала персен, сулхӑнра выртсан, ҫулла нихҫан та шӑрӑх мар. Кинеми виҫӗ мӑнукне пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Вӗсен ачисене те юррипех ҫулла сулхӑнра лармалла маррине калать. Кам ӗҫлет ҫав ҫӗр тенӗ ҫавнашкал. Вот организм вӑйланать. Вот ял, вот ялта пурӑнатӑр, ӗҫлемелле. Пиртен примеренмелле ватҫынсемрен. Эпир кун ҫаплах пурӑнатпӑр. Пирӗн ҫула ҫитсе иртсе каймалла сирӗнте. Вот эпир ӗҫленӗ ҫампа нумай пурӑнатпӑр вӑн.